Cantik. Ya udah, gue mau nyari temen-temen lagi nih buat bantuin gue matiin. Kalau gitu gue pulang ya. Ya udah. Mata, bos. Mata gue. Mah, gue mata-mata nih. Gue tahu orang BV enak banget jadi panitia. Iya, aku mah ogah. Soalnya aku cantik bersih lagi. Pasti gue kece. Emang kamu mau fashion apa sih, Dek? Au. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Ting. Agam, duduk. Ngapain kemari? Emang apa? Nggak boleh kesini? Boleh-boleh aja sih. Emang apa? Gue kesini mau ngasih tahu kalau 17 Agustus emang ada. Terus gue berdua jadi panitia. Lu mau nggak jadi panitia? Nggak ah, capek. Mana gue jadi peserta. Oh iya, kan ada lomba fashion. Ah, yang benar. Benar. Emang apa sih lu nggak mau jadi panitia? Kan buat bantuin gua. Enggak ah, panas, capek lagi. Ya udah, kalau lu nggak mau jadi panitia, lu jadi pesertanya aja, tapi lu ikut besok 17-an. Iyalah, pasti gua menang karena kan gue cantik. Lu jangan pede dulu, emang lu doang cantik. Ya udah, gue mau nyari temen-temen lagi nih buat bantuin gua matiin. Kalau gitu gue pulang ya. Ya udah. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana sih? Assalamualaikum. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengapa? Mukanya Ya, sinis banget. Boleh main kan kita? Boleh. Oh iya. Ini kita mau ngomongin apa kesini? Ah, gue lupa. Lu nggak, kita nggak kesini. Tahu. Kalian tahu nggak sih? Kan ntar 17 Agustus kan ada perlombaan fashion, tahu? Kalian mau ikut gak? Ah, Tapi gue udah tahu, mohon maaf ya. Ah, gue kan lagi ya. Gue mata-mata, bos. Mata gue. Mah, gue mata-mata nih. Gue tahu lomba fashion. Nah, terus gimana sih kalau misalkan tadi ada Ating sama si Agam, kita mau kesini. Gue mau kesini sendiri sih. Gue mau bilang kalau misalkan gue tuh mau jadi panitia, tapi orangnya udah nggak ada. Emang ngapa sih nggak mau jadi panitia tadi? Ih, capek tahu, panas. Ih, gue mah ogah jadi panitia. Apaan sih, gue aja panitia. Ah, ih, gue mah enak banget jadi panitia. Iya, aku mah ogah. Soalnya aku cantik bersih lagi. Pasti gue yang menang. Tapi gue juga ikut lomba sih, bukan lomba, lebih kayak ke pentas gitu malamnya. Soalnya tuh gue tuh mau tampil fashionnya bagus gitu, karena outfit gue tuh kayak kece. Emang kamu mau fashion apa sih, Dek? Au. Ya fashion deh pokoknya yang cantik. Ketika juga gue kali loh. Au ini. Nggak usah pede dulu, banyak kayak di luar sana yang cantik. Emang gue nggak malah, gue nggak mau dia. Kalau gitu ya, kesian dia. Emang iya enggak ah, mukanya aja yang penang. Penang, penang. Makan penang lah. Lu kagak ada makanan apa, lapar nih gue. Gue kosong lupa juga, goreng dulu sana lu. Ya elah, pede-pede banget sih lu, cantik kan juga gue. Ya elah, cakep deh mananya Jamal. Cakepan gue nih sama dia. Ini apa lu? Kita mau menang ya, gue bakal. Iya, ini apa lu jangan ngomongin 17 Agustus nih kerupuk habis. Jangan ngarep deh lu menang. Ada jahitan, ngapa jadi jahitan yang diisi? Lapar nih gue, lapar. Di dapur lu kagak ada telur apa telur gitu. Ini Lu juga cari gida sono lu. Pulang lu mah begitu. Mau ah. Nggak mau pisang gorengin orang. Ah.